Okay, makosana tikulandireni soni pompano pa Malawi Trends TV Facebook page pameneno tabwera ndi nkhani yakatswiri loya odziwika bwino kwambiri makamaka poyimira akuluakulu achipani cha Malawi Congress Party pa milandu yosiyanasiyana imeneno amakhala akukhudzidwa nayo. Akutitu loya ameneyu wamangidwa. Mwati wamangidwa chifukwa chotani? Nangano mwini wakeyo akutipo chani pa nkhani? Ayitu tate tikhale limodzi mvidiyo imeneyi makamaka pamene tingakhale tikufotokozerani bwinobwino tsatane wa nkhani imeneyi. Komanso ndikuti ngati ndino alendo pamudzi pano osayiwala kutipanga follow, komanso ndikuti kupanga subscribe ku channel chathu cha YouTube kuti tikamabwera pano nthawi zonse tizikhalira limodzi. Okay, mwammango nkhani yathu ikunena kuti loya ameneyu akutitu dzina lake ndi Jefferson Kadzipachike. Ndi loyatu ameneno wakhala akuyimira anthu otchuka kapena tikumati akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party pa milandu yosiyanasiyana. Akutitu leroli ndi tsiku limene loyayu adanyamuka ndi kupita mu mzinda uja wa Lilongwe ku area 30 kumeneno adakadzipereka ku polisi. Akuti atamva kunena kuti apolisiwa ali ndi warrant of arrest, akutitu akufuna kumumanga. Ndipo iyeyu atapita kumeneko akuti adakapeza kuti apolisi komanso ndekuti akuluakulu akunduna wa Malawi Revenue Authority akuti adapita ku maofesi ake ameneno amagwirira ntchito zake za law, kumeneno adakatenga zipangizo zimeneno amagwirisa ntchito makamaka makompyuta ake ndi kuyamba kufufuza bwinobwino. Ndeno anazapeza kuti mkuluyu ali ndi milandu ya misonkho imeneno wakhala akuchita chinyengo. Ndipo pa chifukwa chimenechi mpameneno amapanga zoti amumange. Komabe iyeyu Jefferson Kadzipachikeyu akunena kuti izizi sizifukwa zokwanira kumumanga. Akuti kamba konena kuti iyeyu akumangidwa pa zifukwa za ndale, komatu sadafotokoze bwinobwino mwina wakeyo kuti chifukwa cha ndale chake ndi chiticho. Mene mutu ndi mmene adayankhulira Jefferson Kadzipachike. Ndipo adapitiriza kunena kuti iyeyu wakhala ali mu game imeneyi ya uloya kwa zaka 17, ndipo kwa zaka zonsezi wakhala akupereka misonkho bwinobwino motsatira ndondomeko zake zoyenerera bwinobwino. Ndipo ayemwalayeyo akhala akumpatsa zikalata zosonyeza kuti iyeyo akupereka misonkhoyo moyenerera. Komabe nkunena kwake akunena kuti ataonetsa zipepala zimeneno wakhala akulandira kuchokera ku MRA, akuti ayemwalayeyo akumukanira kunena kuti zipepala zimenezozo ndikuti nzosavomerezeka akhala akupereka siwo a Malawi Revenue Authority. Ayitu nkhani zakezo nkumayenda moteromo. Ndikuti tikunena pano apolisiwo akunena kuti akaonekera naye ku bwalo la milandu posachedwapa kuti akayankhe pa mulandu umeneno wakhala akupalamulawo. Akuti ozembesa misonkho kapena kuti kupereka misonkho mosayenerera mongatu mandondomeko zake. Menemu ndi meneno zakhalira. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo ndikuti ayikeni mu comment section. Komanso ndikuti osayiwala kupanga subscribe, kutipanga follow kuti tikamabwera pano nthawi zonse tizikhalira limodzi. Kufikiranso nthawi ina imene tingakumane pompano tikuti mwakomanonse.